Наркотиксене пула Раҫҫейре ҫулсерен 100 000 ытла ҫын пурнӑҫран уйрӑлать. Халӑх сывлӑхне сиен кӳрекен, пурнӑҫӗшӗн хӑрушлӑх кӑларса тӑратакан хутӑшсене, вӗсене хатӗрлесе халӑх хушшинче саракансене тупса палӑртас тӗлӗшпе ҫулсерен Мӑкӑнь операци иртет. Ҫавна май кӑҫал республикӑра 377 преступлени тупса палӑртнӑ, 37 килограмм наркотик туртса илнӗ. Наркӑмӑш ҫаврӑнӑшне чармалли ытти мел пирки наркотиксемпе кӗрешекен комиссин ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Унта республика Пуҫлӑхӗ хутшӑнчӗ. Наркӑмӑш витӗмне пула ҫын юратнӑ ӗҫ, уяв тата ытти кӑмӑла ҫӗклекен япаласем ҫинчен манса кайса ултавлӑ суя пурнӑҫ авӑрне лекет. Анчах киленӳ мӗн чухлӗ вӑйлӑрах, сывлӑхшӑн сиен ҫавӑн чухлӗ ытларах. Пурнӑҫ та чылай кӗскелет. Медицина ӗҫченӗсем ҫак чиртен сывалса ҫитме май пуррине палӑртаҫҫӗ. Анчах наркӑмӑш сӗрӗмӗнчен хӑтӑлас ҫул питӗ йывӑр. Эмел кӑна пулӑшу кӳреймӗ. Ҫакӑ ытларах чухне чирлӗ ҫыннӑн шухӑш-кӑмӑлӗнчен тата вӑл ҫине тӑнинчен килет. Наркотик серепине лекнӗ ҫын хӑйӗн сывлӑхне пӗтернисӗр пуҫне ыттисемшӗн те пысӑк хӑрушлӑх кӑларса тӑратма пултарать. Вӗсем чылай чухне сиенлӗ ӗҫе юлташӗсене те явӑҫтараҫҫӗ, чир-чӗр сараҫҫӗ тата преступлени ҫулӗ ҫине тӑраҫҫӗ. ФСБ, МВД, таможньӑпа пӗрле и наркоконтроль пӗрле ирттеретпӗр операци МАК. Операци МАК пирӗн виҫӗ тапхӑрпа пырать. Пӗрремӗш те эпир хӗлле вӑхӑтра ҫуркуннеччен хатӗрленетпӗр, мӗн-мӗн тумаллисене тӗрлсе группӑсем хатӗрлетпӗр. Ӗҫлетпӗр главасемпе районсенче, ял халӑх ӗҫченӗсемпе ӗҫлетпӗр, чтобы вӗсен пахчинче ан макне те ан ларччӑр, мӑкӑнне, конопля тоже. Вот конопля пирӗн ӳсет специально институт ӳстерет Цивильский районӗнче. Вӗсем специально ултӑ сорт хӑшӗнчен кӗтӗр-кӗтӗр ултеччӗн тӑнӑ. Ҫав каш ӑнтӑваканни хӑшӗ не содержит. Или процент соотношения 0,1 унта пулмалла. Ҫавӑнпа та эпир вӗсемпе ӗҫлетпӗр, садоводсемпе, ял хуҫалӑхсемпе, главасемпе, старостӑсемпе, ҫулла вӑхӑтра майран октябрь таран вара иртнӗ операци иртнинче, чтобы ҫав ҫынсене тӗрӗслӗхшӗн тытмалла пултӑр, чтобы ҫын ялтан ял хуҫалӑхсене хуларан килекенсем, наркомансем килсе ан ларччӑр. Республикӑра кашни районта наркоманипе кӗрешекен комиссисем ӗҫлеҫҫӗ. Юлашки кӑтартусем тӑрӑх наркотикпа ытларах чухне ҫамрӑксем айкашаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та яш-кӗрӗмпе хӗр-упраҫа ытларах сывӑ пурнӑҫ йӗркине хӑнӑхтармалла, тӗрлӗ спорт мероприятийӗсене явӑҫтармалла, терӗ Михаил Игнатьев. Кӑтартусем япӑх мар пулин те кунпа лӑпланса лармалла маррине каларӗ. Наркоманипе кӗрешессипе, наркӑмӑш тыткӑнне лекнӗ ҫынсене сыватассипе ҫыхӑннӑ ыйтусен ҫивӗчлӗхӗ ҫинче те чарӑнса тӑчӗ. Ку енӗпе сывлӑх сыхлав министрне Алла Самойловӑна ытларах ӗҫлеме хушрӗ. Наркотиксен саккунсӑр ҫаврӑнӑшӗпе кӗрешекен службӑн Чӑваш Енри управленийӗн пуҫлӑхӗ Евгений Барсуков кӑҫал республикӑра наркотик серепине лекнӗ ҫынсем нумайланнине палӑртрӗ. Иртнӗ ҫулхинчен 168 ҫын ытларах. Наркологи диспансерӗнче сипленекенсем те сахал мар. Кӑтартӑва пӗчӗклетес тӗллевпе республикӑра чылай ӗҫ тӑваҫҫӗ. Раҫҫейре ҫулсерен Мӑкӑнь операци йӗркелеҫҫӗ. Унӑн тӗллевӗ – мӑкӑнь, кантӑр ӳсекен вырӑнсене тупса вӗсене тӗп тӑвасси, наркотик саракансене тупса палӑртасси, притонсене пӗтересси. 23 01 00 пирӗн телефон довери управленин. Ҫав телефонпа пире шӑнкӑрласа пулать. Мӗн те пулин курсан или ӑҫта тӑрӑх кам тӑрӑх наркомансем ҫӳреҫ ял тӑрӑх, или пырса акаҫҫӗ ҫак вӑхӑтра, ҫуркунне вӑхӑтра. Ҫавсене курсан сразу пирӗн телефонпа звонить туса эпир вара ял мӗнсене тытма, ҫав наркомансене тытма хатӗр. Ҫамрӑксене сывӑ пурнӑҫ йӗркине хӑнӑхтарас енӗпе уйрӑмах шкулсен ӗҫлемелле. Класс ертӳҫисем медицина ӗҫченӗсене явӑҫтарса ачасемпе тӗрлӗ калаҫу ирттереҫҫӗ. Психологсем йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнӗ шӑпӑрлансемпе ҫеҫ мар, вӗсен ашшӗ-амӑшӗпе те хутшӑнаҫҫӗ. Наркӑмӑш тутаннӑ ача мӗнпе уйрӑлса тӑнине пӗлме вӗрентеҫҫӗ, кун пек чухне мӗн тумаллине ӑнлантараҫҫӗ. Канашлӑва хутшӑнакансем профилактика енӗпе республикӑри массӑллӑ информаци хатӗрсен ытларах ӗҫлемеллине каларӗҫ. Наркомани сиенӗ пирки хаҫатсенче статьясем пичетлеме, радиопа телевиденире кӑларӑмсем хатӗрлеме сӗнчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Константин Козлов.